P'unchayniykipi hatun hamawt'a. Kunan p'unchayniykipi hatun hamawt'a napaykuyniyta apachimuyki. T'impushaq sunquywan, q'uñishaq nunaywan. Qanmi kanki inti taytaq k'ancharisqan, mama killaq umanchasqan, qanllan qanllapunin q'ispichinki lluy runakunata, huch'uychaymantapacha, hark'achanmantapacha. Hatun hamawt'a qanraykun kunan purikuni hatunchasqa, qanllan hunt'achiwaranki hamut'aykunata, rikch'arichiwaranki yuyayniyta, ñawincharanki tuta sunquyta. Rachispa, mana rachispa, qillqayta yachachiwaranki, makiyta alli allillamanta hap'irispa, munakuwaspa, wayllukuwaspa. Hatun hamawt'a ch'uya unuwan qarparikuwaspa, sach'a kiskakunata t'ipiyuspa, mana ismukunaypaq, mana mulpharinaypaq. Ancha hatun hamawt'a chirita wayrata much'uspa, yarqayta ch'akiyta atipaspa, yachachinki yuyaychanki, llakiykita q'ipirispa, waqaykita picharispa, paqarin kunan p'unchay hina hark'achakuna allin runa kanankupaq, pacha suyunchis allin mirarinanpaq, kusa wikch'irinanpaq. Hatun hamawt'a.